Buenas chicos, estamos aquí en un nuevo vídeo con el ruido típico claqueteo del motor de vuestro quad, en este caso un Yamaha Raptor de 3,5. ¿A qué se debe este ruido? Pues este ruido tiene dos principales causas, que puede ser que la cadena de distribución se haya estirado o que las válvulas estén desajustadas. ¿Cómo podemos comprobar esto? Pues bien, lo primero que tenemos que comprobar sería el tensor de la cadena. En este caso lo he sacado y todavía tenía un trozo más por estirar, así que he supuesto que la cadena estaría bien. La segunda causa, que serían las válvulas, suele ser porque están demasiado separadas y al chocar con el árbol de leva producen un sonido metálico. En este caso las válvulas que llevan son de tornillo, que son un poco más imprecisas de ajustar, pero bastante más fácil que la de pastilla. Y bueno, le hemos hecho el ajuste de válvulas, como veis este quad es de aire y le vamos a hacer un mantenimiento ya, bujía, aceite, limpieza de la caja del filtro, que como siempre digo, la caja del filtro es el pulmón del motor, por aquí es por donde entra toda la suciedad. No vale solo con tener el filtro limpio, también tendríamos que tener limpio la caja, es algo muy importante. Y ya su mantenimiento completo, aparte del kit de arrastre que le vamos a hacer a este quad.